Croeso i'r sesiwn heddiw yma. Yn rhan o sesiwn fawr Dolgella, da ni yma i drafod y 5 sydd yn gyfres newydd o lyfrau, 5 o lyfrau, i gyd efo 2 awdur yr un, a dwi'n meddwl gan ma babi Elgan Rhys ydy'r gyfres yma, na i ddechrau efo chdi Elgan a gofyn i chdi, fedri ti jyst rhoi rhyw ddisgrifiad byr i ni o be'n union ydy'r gyfres a o le fath o syniad? So y syniad, mae wedi bod efo fi ers cwpl o flynyddoedd, a wedi bod efo fi am sawl rheswm, really. Mae'r syniad wedi bod efo fi achos dwi wedi teimlo ers amser really bod yna leisiau yn y llenyddiaeth Gymraeg ac yn y cafodaethau yn gyffredinol ddim yn cael ei glywed. Felly, ar ôl siarad efo cyfoedion ac pobl ifanc, achos dwi'n gweithio lot efo pobl ifanc mewn gweithdai a prosiectau creadigol yn y diwydiant theatr hefyd. Ar ôl cael sgwrsio amrywiol, o'n y gymeriadau amlwg oedd rili ddim wedi cael y platform a llais yn y cyfoediadau. So, yn dilyn lot o sgwrsio, mae'r cymeriadau yma wedi dod i'r arwyneb ac a wedyn mae wedi ffurfio y syniad a'r cysyniad o y 5 ar gyfres o 5. A mae y 5 amdan 5 cymeriad sydd yn yr un i'r ysgol, yn Ysgol Gyfun Llwyd, yn ei blwyddyn ola. Ac maen nhw yn ffurfio cymuned efo'i gilydd. Ac bod hyn ddim yn cael ei ddeud yn uniongyrchol yn un nofel, really, maen nhw'n ffurfio'r cymuned mae rili oherwydd i teimlad nhw yn cael ei arallu, really. Ac dydy'r gyfres ddim wir amdan hynna, achos mae yna rhinweddau penodol i'r cymeriadau yma sy'n deillio o'r teimlad yna o arallu. Ond dydy'r gyfres ddim amdan hynna, achos yna un rhinwedd, un elfen o hunaniaeth nhw ydy hwnna. Ond oherwydd y teimlad yna, basically, mae'n dweud, ffurfio cymuned newydd, cyfeillgarwch newydd. Mae'r arallu yna wedi dod, mae'r peth yna sy'n gyffredin iddyn nhw wedi dod yn nhw at ei gilydd, I guess. O'r pethau difyr am y gyfres ydy, mae'n syniad hollol newydd o awduron yn cydweithio efo awduron eraill, ac oeddech chdi'n sôn gyna am y rhinweddau sgyn y cymeriadau ydych chi'n sgwennu amdanyn nhw, ond mae hyn yn rhinweddau sgyn yr awduron da ni'n siarad efo nhw heddiw, dych chi fel awduron ddim efo'r rhinweddau yna, ond dych chi wedi cydweithio efo awduron sydd efo profiad personol. Marged, sut oedd hynna'n gweithio? Oeddech chdi'n dewis efo pwy oeddech chdi'n cydweithio, a wedyn unwaith oeddech chdi'n cael dybaru efo rhywun? Sut oedd yn gweithio i wneud hynna? Dwi'n meddwl bod yna alwad agored wedi bod i recriwtio pobl ifanc oedd gen ddiddordeb mewn sgwennu a hefyd allan uniaethu efo ryw rinwedd sydd ddim yn cael ei gynrychioli gymaint o fewn llenyddiaeth Gymraeg. A yn deillio o'r broses yna, dwi'n meddwl ar ôl i Elgan gael dipyn o sgyrsiau difyr, dwi'n siŵr efo gwahanol bobl ifanc, ddoth yna ambell wedi cael ei amlygu fel reis o'n addas i gydweithio efo nhw. A wedyn, oedd yng nghymeriad i yr rhinwedd sy'n sort of arallu hi ydy bod hi yr unig Muslim sy'n gwisgo hijab yn yr ysgol. A wedyn mae hymwr sydd yn sort of ydy'r cydawdur a rhywun sydd wedi sort of profi hynna mewn Ysgol Gyfun Gymraeg yn Gaerdydd. Ond eto, fel Elgan yn dweud, mae'n gymaint mwy. Mae'r cymeriad yn unig yn gymaint mwy na'r rhinwedd yna. Mae jyst un rhan ohono hi ydy hynna, a dwi'n gobeithio bod hynna'n dod allan yn y nofel. Sut oedd yn gweithio, y cydweithio? Oeddech chi'n siarad efo'ch gilydd, oeddech chi'n e-bostio hi efo unrhyw gwestiynau, neu oedd hi'n e-bostio chdi? Oeddech chi wedi cael sgwrs cychwynnol am dyma dim profiad i? A faint o'i phrofiad uniongyrchol hi sydd wedi mynd i fewn i beth sydd wedi sgwennu? Wel, y sesiwn gyntaf gathon ni, jyst ni'n dwy ag Elgan ag Manon, oedd o'n
gobeithio, oedd yn teimlo fatha gofod reit agored i just siarad am unrhyw beth, a unrhyw beth oedden ni'n teimlo oedd yn bwysig i gynnwys yn hanna i'ch meriad hi. Ond hefyd, o'n i rili isio cael llais ma fewn gymaint o phosib, so nes i ofyn iddi hi sgwennu ambell i beth am bethau penodol, enghraifft profiad Ramadan, profiad hi o ran be mae hi'n licio am bod yn Muslim a i hunaniaeth Cymraeg Muslimaidd hi. A dwi wedi sort of bwyta hynna gyd i fewn i llais unig. A ysgwrsio efo Mahen, oedd o'n brofiad reit fatha vulnerable i'r ddwy o'n ni, dwi'n meddwl, achos mae'n rhywbeth mor sensitif i siarad amdano fo, ond dwi'n meddwl nathon ni lwyddo i sort of fod yn agored a fod yn onest a just gofyn y cwestiynau anodd, y cwestiynau na oedd angen cael ei gofyn. So ie, oedd o'n brofiad hollol unigryw a dwi'n meddwl bod fi wedi dysgu lot am fi fel sgwennwr a jyst fi fel person hefyd, sydd yn oedd yn brofiad cyflawn. Wel, llongyfarchiadau, achos dwi wedi darllen y nofelau i gyd, a maen nhw i gyd ffantastig. Dwi gyd yn brofiad mawr o ddysgu i fi, o fod yn darllen nhw, ond hefyd just yn page turners gwych hefyd, a mae'n dipyn o beth i gael cyfuniad yna o bethau. Iestyn, mae'n dipyn o gyfrifoldeb i sgwennu am brofiad rhywun arall, a cydweithio efo rhywun arall. Ydych chi'n teimlo pwysau'r cyfrifoldeb yna? Wel, yn bydant, dwi'n meddwl, mae'n rhywbeth mae rhywun dod ato fo, a mae'n gyfrifoldeb mawr, really, dydy, sgwennu llais unrhyw berson sydd ddim i chdi dy hun, really, lle. Ond mwy felly, dwi'n meddwl, lle mae'r profiad yn rhywbeth sydd eich mor tu hwnt i gafal di, neu yn brofiad hefyd sydd eich wedi cael ei gamddehongli neu i gam gynrychioli yn y gorffennol. Felly, o'n i'n rili diolchgar i Elgan am y syniad ac i'r ffordd gath y gofod saff ma i greu lle, fel y Marged yn dweud, oedden ni'n gallu siarad am y pethau anodd fysa ti ddim yn gallu gofyn nhw heb bod yna ofod saff, sef o'n anghyfrifol i wneud ac yn anheg. Felly, dwi wedi dysgu gymaint, dwi mor falch bod fi wedi cael gweithio efo cydawdur a dwi'n meddwl ymlaen rwan at pethau eraill fyswn i eisiau sgwennu. A dwi'n meddwl, hwn di'r ffordd o weithio. Dwi'n meddwl bod yna gymaint o gamma gwag yn y sgwennu. A dim pethau fysa ella'r darllenydd cyffredinol yn pigo fyny arnyn nhw, ond pethau sy'n mor bwysig mwyn cyfleu y profiad mewn ffordd realistig, pethau fyswn ni jyst ddim wedi meddwl amdanyn nhw. Felly, ella fyswn ni wedi gallu trio wneud o yn hun, ond mae jyst cael y profiad na ar mewnbwn gan Leo yn yn achos i wedi bod mor werthfawr, a dwi jyst yn meddwl bod mae llais Robin yn gymaint mwy criw a gymaint mwy, wedi sgwennu mewn ffordd gymaint mwy cyfrifol oherwydd hynna. A mae jyst wedi bod yn fraint gweithio efo Leo ac hefyd efo'r holl gydawduron eraill a dod i wybod am eu bywydau rhywun meddwl nhw hefyd. Hynny dim just dysgu am y pethau gen i dan sylw yn fy nofel i, ond mae hwn i gyd yn gyfanwaith sy'n plethu fewn i gilydd. Wedi bod yn gret, dwi'n rili ddim yn rhaid. A ti sôn am gydweithio efo'r awduron i gyd. O sut mae hynna achos bod y 5 yn dod fel cyfres? Sut mae wedi gweithio i fod mewn cysylltiad a trio gweu'r nofelau i gyd at ei gilydd a cysoni'r byd yma da chi wedi greu efo'ch gilydd a'r cymeriadau? Nes i synnu, dweud y gwir, bod wedi digwydd yn reit rhwydd lle o'n i yn rhyw boeni am hwnna eich o'n i'n poeni fwy amdano fo, oedd y byswn ni'n cyflwyno fy nofel i a fysa bod just ddim yn fatha jigsoio fewn i'r nofels eraill a fysa ni'n gorau ail meddwl am rhywbeth arall. Ond beth sy'n mewn gwrando di 5 stori unigol sydd yn ffitio fewn i cyfnod o flwyddyn. Felly oedd na bethau cyffredinol ar y dechrau, oedd ni drafod amserlen fras achos mae'n digwydd dros gyfnod y flwyddyn. Oedd wedi creu fel taflen, fact sheet os lici di am bob cymeriad, jyst pethau fel, be di hoff fwyd nhw, be di pa fath o fiwsig maen nhw'n licio, rhyw bethau fel la. Felly oedd y pethau yna'n helpu chdi jyst i tynnu rhywbeth i fewn, i wneud yn siŵr bod yr holl beth yn gyson efo'i gilydd. Ond eto, nes i ffeindio mewn gwirionedd, ella ni'n poeni gormod am
sut oes ar plot yn gweithio ar ei hyd, achos oedd stori Robin er enghraifft yn gallu just gweithio o fewn ei hun hefyd, a mae wedi chydig iawn mewn groedd o newid sydd wedi bod i'r stori nes i gynllunio ar gyfer Robin, a nathon ni weithio fesul treuan efo'r nefela, so oedden ni wedi sgwennu treuan, a wedyn oedd pob yn cael darllen hwnna, wedyn oedden ni'n cael cyfle i roi sylwadau nôl treuan arall, a wedyn oedden ni obviously ddim wedi sgwennu'r cwbl lot cyn bod neb arall yn weld o, felly oedd hynna'n helpu. Ac ia, mae wedi bod yn achos mae sgwennu bethau, sgwennu trwy bwyllgor, mae rhywun wedi disgrifio fo iddo fi o blaen, ac weithiau mae'n gallu bod yn anodd, ac weithiau doedd ddim yn gweithio, ond mae'n rili gweithio yn yr achos yma, dwi'n meddwl. Rili falch, achos mae pob jyst i gelio fel tîm hefyd, dwi'n meddwl bod hynna wedi helpu lot fawr hefyd. A mae'r gofod saff yna sydd wedi cael ei greu yn rhan allweddol o hynna. A hynna i gyd hefyd drwy'r cyfnod yma dros Zoom. Da ni fel awduron ddim wedi cyfarfod eto wyneb yn wyneb. So, yn ddian iawn mi fyddwn ni. Mae gwaith cwblhau cyn i ni gyfarfod wyneb yn wyneb sy'n really funny a amazing ar un bryd. Ond, ie, fel mae Iestyn yn dweud, mae wedi bod yn eitha seamless, ond efo lot o waith cynllunio manwl tu ôl i hwnna hefyd. O bob cam yn drylwyr, ac oedd yn intense, rhwng darllen fel oedd Iestyn dweud fesel treuan, o pawb yn darllen gwaith i'w gilydd mwyn sicrhau'r cysoni yna, gan gynnwys y cyd-awduron. Mae lot o'r pwysau wedi bod yna chdi'n do Elgan mewn ffordd, achos mae y syniad i oedd hwn, a mae chdi sydd wedi cynglynnu fo'i gyd. A mae rhaid fi ddweud, pan nathon ni siarad amdano fo yn y dechrau cyn i'r sgwennu ddechrau hun, oedd gennau chydig bach o bryder, bod syniad capoledig iawn o trio grymuso lleisiau sydd ddim wedi cael eu clywed o blaen, ond weithiau mae syniadau fel yna yn gallu teimlo chydig bach fatha bod nhw wedi cael eu fforsio neu chydig bach yn bregathwrol, a dydy hynna ddim yn cael ei adlewyrchu o gwbl yn beth ydych chi wedi greu, mae nhw'n teimlo fel straeon difyr, mae nhw'n lenyddiaeth hyfryd. Sut nath yna weithio? Nath yna ddigwydd yn naturiol? Dwi'n meddwl achos mae yna fwriad tu hwn ti'r prosiect yma ei hun hefyd, sef ynghyd â datblygu straeon rhuglenol am profiadau byw sydd ddim wedi cael ei rannu o blaen. Da ni hefyd yn datblygu sgwenwyr newydd. So dwi'n meddwl, mae yna rhywbeth am y ddau peth yna mynd law yn llaw, jyst i cadw'r broses yn un onest, yn rhan authentic, efo bwriad rili, jyst yn real. So, dwi'n meddwl mae jyst yr agwedd wedi bod yn rili glir o'r cychwyn. Dwi'n meddwl bod o ddim amdan fforsio straeon ac jyst sôn am y rhinweddau. Mae actually amdan bobl ifanc Cymru gyfoes heddiw a yr ochr dda a drwg o y cyfeillgarwch a bywydau yr unigolion hefyd. Achos dwi'n teimlo mae'r cyd-awduron eu hunan yn teimlo bod jyst ceisio bobl ifanc yn gyffredinol, bod na ddim digon o hynna, so mae hwnna'n yn digon o ddraif hefyd i wneud hwnna. Marged, ti'n teimlo fatha bod y profiad yma o cyd-awduro rhywbeth? Dwi erioed i cyd-awduro dim byd am yr syniad yn dychryn fi mwyaf ofnadwy. Ti'n meddwl bod hwn di newid dy daith di fel awdur? Ti'n meddwl fysa ti'n wneud yr un math o beth eto, neu bod hwn yn arwain chdi ar hyd rhyw lwybr allan isgoel? Yndi, mae'n siŵr, achos gan hon di'n nofel gyntaf i hefyd. Mae'n brofiad eitha rhyfedd, achos o'n i ddim wir yn disgwyl i hyn ddigwydd, ond mae wedi bod yn surprise hyfryd yn ganol Covid. Ond mae'n siŵr bod o wedi, achos y mwyaf dwi'n meddwl am y peth, fel oedd Iestyn yn dweud, o ran cyfoethogi yr straeon a'r cymeriadau a'r profiad, o ran Dwi'n methu dychmygu, rili. Yn amlwg, swn i'n eitha modd yn sgwennu rhywbeth ben fy hun, ond dwi'n meddwl o ran consultio efo pobl eraill a siarad mwy a ella gwneud sgwennu yn job llai unig. Dwi'n meddwl mae o bendant di wneud hynna. A dwi'n meddwl bod hwn yn eitha arloesol o ran symud ymlaen. Dwi'n gobeithio fydd yna fwy o bethau fel mae'n digwydd, achos mae'r cynnyrch sydd allan ohono fo, wel, mae mor exciting.
Ie, so mae'n siŵr bod o wedi newid yn llwybr i chdig bach. Ie, rhai o'r awduron eraill sydd ddim yn gallu bod efo ni heddiw ydi Megan Hunter ac Marged Roberts, heb sôn am y cyd-awduron. Ond gan bod 'na gymaint ohonoch chi, mae 'na 10 ohonoch chi, neu enwi chi gyd wan, achos dwi'n eisiau gadael neb allan. Elgan Rhys ydi cyd-awduro efo Thomas Jones, Marged Roberts ydi cyd-awduro efo Kerry Ann Gatehouse, Iestyn Tyne wedi cyd-awduro efo Leo Drayton, Marged Wiliam efo Manon Steffan a Megan Hunter efo Maisie Awen. Wel, mae hwnna'n restr hirfaith o enwa. A pan mae rhywun yn cyhoeddi nofel fel arfer, mae yna rhyw deimlad falla o berchnogaeth dros hwnna, eich babi chi ydi o. Iestyn, wyt ti'n teimlo fel yna am y nofel yma? Wyt ti'n teimlo perchnogaeth dros dy fo, neu ydy o'n teimlo'n wahanol rhywsyd? Yndw bendant, a dwi'n meddwl bod teimlo perchnogaeth yn rhywbeth yn bwysig, hynny ydi mae rhaid ti gredu yn efo, mae rhaid ti allu fatha, i arddel o a falle. Ond dwi'n licio hefyd yr sort of, dwi'n meddwl weithiau allan bod awduron y pobl greadigol yn gallu bod yn reit amddiffynol a particular am ei gwaith ei hunan. Ac dwi'n meddwl bod hwn yn fath rhyw exercise mewn gwleiddra, lle hynny di, mae o'n rhywbeth sydd wedi cael ei wneud drwy gymuned, so neb ohono ni'n gallu bod wedi wneud o heb yn gilydd. Mae defnydd wedi gwneud fi feddwl lot am dwi'n bod, pan mae llyfr yn dod allan ar silff a mae yna un enw arno fo, mae o wastad yr achos bod yna lot fawr o bobl wedi bod yn rhan o daith y nofel yna i gyrraedd y silff. Hynny di, dwi'n mynd deud bod bob nofel hyn allan yn mynd i fod efo enwa pawb sydd wedi bod yn ar y clawr, ond mae o definitely yn eich di feddwl, gosh ie, mae yna gymaint o, ag hefyd yr busnes yma efo'r cyd-awduron a'r ffordd mae hwnna wedi cael ei wneud mewn ffordd mor deg tro yma, dwi'n meddwl, o'n i siarad efo ffrind oedd yn dweud, mae hwn yn swnio'n really arloesol o ffordd mae'r cyd-awduron yr pobl da chi bod yn ymgynghori efo nhw yn cael eu cydnabod ar y clawr, achos mae yna, dwi'n meddwl, ella mae yna duedd i nofela, sydd yn portreadu profiadau sydd allan i dy brofiad dy hun, ella bod rwy'n dweud, nes i siarad efo y bobl yma mwyn cael syniad o sut maen nhw'n byw a pethau fel la, a ti fel, wel, oce, so lle mewn ffordd, mae yna ddynameg a fanna does, mae yna ffin denna rhwng y melw a'r brofiadau rwy'n mwyn dy fydd dy hun a beth sy'n deg a beth sy'n iawn ac yn gyfiawn rhan hynna does. So dwi'n meddwl mae hwn ffordd really newydd a teg o gydnabod hynna, hynny di, fysa yna un ohono ni wedi medru sgwennu nofela heb ein gilydd, heb yr pobl sydd wedi sgwennu nofela eraill a'r sawl da ni wedi gweithio'n agos efo nhw ar nofela hynna'n. So mae wedi gwneud i fi feddwl lot mwy am y ffordd mae lot o bobl wedi bwydo fewn i'n prosiect. Dwi'n gweithio bod wedi gwneud rhyw fath o sens fyna, sori. Perffaith synwyr. Dwi'n meddwl, mae'r ymrwymiad dwi ar lolfa di wneud hefyd o'r cychwyn efo'r cyd-awduron ar ran bod nhw'n cael ei talu a cytyndebu ac yn cael ei trin fel bysa unrhyw un arall ar y prosiect yma. Mae hwnna hefyd jyst yn rhoi sail really clir i'r cyd-awduron wedyn hefyd, mae bod nhw yn cael perchnogi hwn cymaint a yr awdur. A hwnna'n really bwysig. A hefyd bod ni'n cymryd mantais o, tra bod y cyd-awduron yn rhan o'r broses yma, bod nhw'n cael cymryd mantais o y lolfa i dod i ddeall sut iawn mae pethau'n gweithio yn y byd cyhoeddi. Achos dy gynnau ddim syniad, mae hwn yn brosiect cyntaf fi yn y byd cyhoeddi, ond ni'n gwybod sut wyt ti'n cael comisiwn am lyfr. So, os o'n ni'n gwybod, na dwi'n rhan celfyddydau, neu wedi bod ers hir. So, oedd yn teimlo rili cool i roed y cyfle yna i'r cyd-awduron sut mae'n gweithio. Ac, mae nhw'n rhan mawr hefyd o'r sgwrsio am marchnata. So, oedd yn rili bwysig bod nhw'n cael perchnogaeth, ddim jyst efo'r llyfr, ond perchnogaeth o'r profiad. Teimlo i fi ys cychwyn bod ti, Elgan, wedi gweld o fel, alla bod hyn ddim yn ymwybodol lle o'n efo, ond bod chdi wedi penderfynu mynd ati i rannu y braint sydd gen ti. Achos da ni'n gallu mynd da ni ar ryw lefel yn gwybod i fynd at gyhoeddwr ac yn gwybod gyda ni gyd rhyw fath o gefndir sgwennu.
a weithiau mae bobl sy'n o tu allan i'r gymuned fach yna yn ei chael i'n anos, felly bod chdi wedi mynd ati i rannu'r braint yna a di grymuso y cyd awduron. Ie, ac oedd yn eitha telling pan oedden ni'n rhaid y galwad agorad yma allan am yr cyd awduron ifanc, oedd yn enieithu fy rhinweddau penodol. Pan o'n i'n ymgysylltu efo pobl yn y diwydiant o fewn ein cylchoedd ni, i fynd, pwy di'r awduron yma, lle maen nhw? Anamal iawn o rhywun yn gallu cyfeirio fi at rhywun, ond wrth gwrs mae'r awduron yno. Ac drwy just galwad ar y socials, oedd yn teimlo fel y lle gorau i ddechrau efo bobl ifanc yn enwedig. Oedd na dros 40 o bobl ifanc mewn i gyswllt, pawb yn cysylltu mewn rhyw ffordd efo y rhinweddau, ac nes i ddarllen loads o sampla o waith o bobl amazing, ac oedd o'n rili anodd i ddewis 5, ond mae'r 5 sydd gennym ni, mae'n just bod yn amazing, a just y ffordd maen nhw wedi ymroi, a brwdfrydedd nhw wedi bod yn amazing. Mae gennym nhw waith sy'n kind of atodol i prosiect y 5, gwaith sy'n cael ei gyhoeddi ar-lein, gwaith 500 gair yr un, yn ymateb i'r byd hefyd. So maen nhw'n cael rhywbeth tangible maen nhw wedi sgwennu hefyd i ddod allan o'r profiad yma. Lle da ni'n gallu ffindio hynna? So bydd hynna ar sianel y 5 ar wefan am, a fydd yna links ar Instagram y 5 hefyd. Un cwestiwn ymarferol i'r gynulleidfa Sesiwn Fawr Ddogella ydy, wyt ti'n gorfod allan y 5 i gyd, neu wyt ti'n gallu pigo un a mae o'n dal yn ei synwyr? Be ti'n meddwl, Marged? Na, darllenwch yn gyd, dwi'n dweud. Gall. Fedri di darllen nhw'n unigol, bendant, ond mae o'n lot fwy satisfying os ti'n prynu'r box set. Ddim ond yn 25 pint. Argen. Wel, o'n i'n dweud, dwi wedi darllen y nofelau gyd, wedi cael blas mawr yn nhw a llongyfarchiadau enfawr i chi ac i'r awduron a'r cyd-awduron i gyd. Ac i'r lolfa hefyd am fentro efo prosiect mor wahanol a mor ddyfeisgar. Da chi'n gallu ffindio mwy am y 5 ar Instagram y 5, dwi'n iawn, at y 5, dwi'n iawn. Ac os da chi eisiau gweld mwy o sesiynau, Sesiwn Fawr, jyst chwiliwch ar y we am Sesiwn Fawr Ddogella. A diolch o fawr i chi am eich amser heddiw. Diolch. Diolch.